Tus hluas muaj tais duab na, tais duab rau nug lub npe thiab lub xeem thiab nug lub zos na. Niam txiv tib si na. Muab thaij cia tas peb nws khiav thiab. Tus no, tus tuaj coj peb tus niam ntxawm os. Yog kuv ces kuv ncaws no kuv lawm. Le kaus mom thaij ntsej muag, le kaus mom kiag. Le kaus mom thaij ntsej muag, pom qhav mas. Thaij mas twv dua ib lwm zog zaiv tsis pawv lawm. Hauv no, tuaj coj tus noob xais tus poj niam lawm. Yog kuv kuv ncaws. Cab siab ntev xwb. Yog kuv ces coj mus no twb cas xav yuav thiab. Yog kuv kuv tsis hlub thiab, kuv kuv ntshav siab thiab. Loo tiv tauv ntag hos. Loo tiv tauv mas pom zoo nej teb os.